Voilà, musidɓe, assalamu alaikum. Comme vous le constatez, merci de la fidélité. Ce matin encore, trois sacs de riz, deux sacs de sucre. Haray no yi'irɗon ni, ça vient de, bien sûr, du Genève, hein, voilà. Ko sonnaaɓe wonuɓe Genève, woni ko addani association sonnaaɓe wonuɓe Genève. C'est pas leur première fois de nous soutenir pendant le mois de Ramadan. Donc, wowɓe wallitaade, c'est nos partenaires qui nous financent énormément. Donc, nous invitons les partenaires de confiance de faire autant. Donc, trois sacs de riz, pardon, deux sacs de riz, trois sacs de sucre, c'est pas fini. Voilà, no yi'irɗon ni, haray kadi remise ko waɗa e fii maɓɓe. En tout cas, merci à l'Association des femmes de Genève pour un montant de 4 millions de nos francs guinéens. C'est pas petit, c'est beaucoup d'ailleurs. Ko tawata, comme vous le voyez, toutes ces bonnes personnes vont avoir tout de suite la nourriture qui est là, là. Hara meɗen weltani on o fof moɗon, meɗen jarni on. En tout cas, merci pour la confiance. Merci pour l'attention. On jaaraama no hayti. Ɓay koy koy. Ko adii adii ko on salminaama. Ɗum ɗoo ko mojobere wiyeteende sonnaaɓe, ko mojobere sonnaaɓe wonɓe Genève addani men ɗum ɗoo. Fii yo men okkor musiɓɓe meɗen ɓen fii suumayee on. Ko wowɓe non wallitaade men muraadu moƴƴu. Haray so ɓe ƴettude mbodooji ɗin, wonaa faal ƴettugol mbodooji ɗin tun. Ko fii hara yo ɓe anndu golle ko ɓe jokki kon ko haqiiqa. Yo ɓe anndu kadi hara janngo si men faalaama, ɓe wallay men sans problème. On anndi ko feƴƴi kon ɗen ka maison ɗoo ka, ɗen anndi julɓe Allah ɓe fof hiwno, ɓe anndi wonaa sama kala jokkude. Haray no faalɗe yo laatoro ni, woɓɓe ko ni faalɗa yo bonu. Jooni non si ɓe woni hiɗe waɗde seedeeji men ɗen gollude, haray ɗen anndi ɗon problème o jokka. Haray ko teddungal e mooɗon, nani? Haray mo bee mon kadi ko heɓi o wonaa yo yaw. Bee ko heɓi o ko jippi barki ɗo. Woni ka maaro, woni ko sukkar, ɓay ñande fini wetti o e waɗa, si on heɓaali hannde, on heɓay janngo. Hara seytaane jokkaali on, nani? On ngarta misa. Heɓuɗo o jippina barki ɗum, heɓuɗo o si heɓi, mbiɗo retten noon. Ko heɓuɗo o, on heɓay tun ko kilo 2, kilo 2 woni servi. On heɓi ka? Awa ma yaafe. Barka. Yo mi hootu. Yo Allah ɓeydu. Allah ko amin. Yo Allah waɗu jaabu e men. Amin. Okka duuɓi e kene. Amin. Enen kala e duuɓi. Heɓɓe ɓen fof yo seeno, yaafo ɗo. On va donner par ordre que le fils. Barka, barka, nani? Barka Allah. Barka ne. On jaaraama. Awa. Haray ko sonnaaɓe wonɓe Genève. Heɓɓe ɓen fof yo seeno. Mawɓe. A on jaaraama. Albarka mon. Yaaɗen seeɗa, on va être rapide. Ɓaɗee ga hennde ɗo. On va donner à ceux qui sont malades. Madame. Onon ɓe bumɓe ɗa on ɗowtuɓe ka. A wono kadi arane ɗo. On. Awa. Ara on yawaali nani? Albarka mon nan. En tout cas, merci pour la confiance, merci pour l'attention. Ni ka kamaro, no? Ni ka kamaro. Onon ɓattore garango ko gabiro. Ebi kabiro. Awa sene, on jaaraama. Ko mi yaa toon. O ko numéro am, o ƴetta, o jogaaki numéro am, mi ari winda. Ko ɗum ɗo na affaire ɗum. Nene. Ewa, mbaɗe ga ka on heɓi. Albarka Allah jonno laamu ngon e jam. Allah muñɗiɗo bonnude, Allah sa wallu on ti. Jaaraama. Ono heddi. On yenni e ka ba. On heɓi ɗo ka. Awa albarka. Jooni ko yo ɓe heɓi na en, on jaaraama nani. Albarka, albarka nani. On ɗon albarka. Allah ko baraji. Allah ko amin. Matte gane. Sene baba, sene ɗum ɗo. Haaju amen e ɗum ɗo. Min jo ko ɗo mi yiddi ɗo. Sene baba, on jaaraama jooni, albarka mo nani. Ɗum makka bila sara, acca. Allah yoɓon ko moƴƴi. Ha? Awa.